hari kak. Sebelumnya apa yang pernah dimakan deh? Cuma kalau saya makan itu apa namanya makan terus begini sama minum terus es. Kemarin saya beli obat di apotek, tapi batuknya belum sembuh sampai sekarang. Mungkin kan cuma baru 2 hari saya konsumsi. Jadi sebaiknya jangan mengkonsumsi makanan yang berminyak. Apa namanya batuk ini kurang, bagaimana caranya kak? Minum air hangat, terus kurangi makanan yang berminyak, jangan minum es. Kak. Kalau sudah tidak ada keluhan lagi, saya mau pamit dulu ya dek. Iya kak, makasih atas apa yang saya kak.